Bonsoir, merci de vous joindre à moi pour cette nouvelle vidéo apaisante qui vous aidera à relaxer. Si vous aimez le contenu, s'il vous plaît, faites un j'aime sur cette vidéo pour m'encourager à créer d'autres contenus similaires. Il est maintenant temps de vous préparer, faire le vide et fermer les lumières. Placez-vous confortablement et laissez-vous bercer par ces histoires enchantées. Dans un petit village niché entre les montagnes, une vieille maison de pierre se dressait à l'orée d'un bois enchanteur. Cette maison appartenait à une femme nommée Élodie, une dame au cœur doux et aux mains toujours pleines de fleurs. Derrière la maison, caché des regards curieux, se trouvait un jardin secret. C'était un endroit merveilleux où tout semblait respirer la paix et la sérénité. Les fleurs y dansaient au gré du vent, leurs couleurs éclatantes créant une mosaïque de vie. Les papillons y flottaient, légers comme des plumes, tandis que les oiseaux chantaient des mélodies douces depuis les arbres. Au centre du jardin se dressait un vieux pommier dont les branches formaient une arche naturelle, comme une porte vers un autre monde. C'était ici qu'Élodie aimait passer ses soirées, assise sur un banc de bois usé par le temps, écoutant le murmure des feuilles. Un soir d'été, alors que le soleil déclinait à l'horizon, elle décida de cueillir quelques fleurs pour en faire un bouquet. Ses doigts glissèrent doucement sur les tiges et elle prit une profonde inspiration, se laissant envelopper par le parfum délicat des roses et des lavandes. Le ciel s'était teinté d'or et de rose, et une légère brise rafraîchissait l'air chaud de la journée. Soudain, elle entendit un léger bruissement dans les buissons. Intriguée, elle se leva doucement, ne voulant pas perturber ce qui semblait être un visiteur du jardin. Derrière une rangée de marguerites, un petit faon apparut, ses yeux grands et curieux. Il la regardait calmement, comme s'il savait que ce jardin était un refuge sûr. Élodie sourit et resta immobile, savourant ce moment magique. Le faon, rassuré par sa présence tranquille, s'approcha lentement, sentant l'air autour de lui. Puis, après un moment, il s'éloigna doucement, retournant à la forêt. Élodie resta encore un instant, le cœur rempli de gratitude pour cette rencontre inattendue, avant de rentrer chez elle. Alors qu'elle refermait la porte du jardin, elle pensa à quel point cet endroit était spécial. Un lieu où la nature et la paix se mêlaient, où même les animaux venaient chercher la tranquillité. Ce soir-là, elle s'endormit paisiblement, sachant que demain, le jardin secret lui offrirait encore de nouvelles merveilles. Le lendemain matin, Élodie se réveilla au premier rayon du soleil. L'air était encore frais, empli de l'odeur de la rosée. Elle prit son panier et décida de se promener un peu plus loin que d'habitude, vers le ruisseau qui serpentait à travers les collines. Ce ruisseau avait toujours été pour elle une source de calme. Son doux murmure, mêlé au chant des oiseaux, apaisait son esprit comme une berceuse ancienne. En marchant le long du sentier, elle aperçut un héron posé sur une pierre plate au milieu de l'eau. Il semblait immobile, contemplant lui aussi la beauté de ce matin paisible. L'eau claire du ruisseau reflétait les nuages cotonneux qui flottaient dans le ciel, et les feuilles des arbres frémissaient sous la brise légère. Le temps semblait ralentir ici, comme si le ruisseau lui-même demandait aux visiteurs de se laisser porter par son courant doux. Élodie s'assit sur un tapis d'herbe haute, les yeux fermés, écoutant les sons de la nature. Elle sentait la chaleur du soleil sur sa peau et le vent caresser ses cheveux. Chaque bruit était comme une mélodie, le bruissement des feuilles, le clapotis de l'eau contre les pierres et le chant lointain d'une tourterelle. Tout semblait parfaitement harmonieux, comme si la terre respirait doucement autour d'elle. Au bout d'un moment,
Elle ouvrit les yeux et vit un petit pont de bois qui traversait le ruisseau. Elle ne l'avait jamais remarqué auparavant, bien qu'elle vienne ici depuis des années. Curieuse, elle décida de s'en approcher. Le pont, bien que vieux, semblait solide, et elle traversa lentement, admirant le paysage de l'autre côté. De l'autre côté du ruisseau, Élodie découvrit une clairière qu'elle n'avait jamais vue. Les rayons du soleil perçaient à travers les branches des arbres, créant des faisceaux de lumière dorée qui illuminaient le sol. Au centre de la clairière, une petite cabane en bois semblait s'intégrer parfaitement dans le paysage, comme si elle avait toujours été là, attendant d'être découverte. Élodie s'approcha de la cabane, le cœur léger, curieuse de ce qu'elle pourrait y trouver. Elle poussa doucement la porte, et à l'intérieur, tout était simple mais chaleureux. Une petite table en bois, des chaises tressées et une cheminée qui semblait ne demander qu'à être allumée. C'était un lieu de calme, un havre de paix, tout comme le jardin secret. Ce soir-là, après avoir exploré la cabane et savouré la sérénité du ruisseau, Élodie décida de revenir à son jardin. Mais en chemin, elle s'arrêta près d'une colline où elle aimait parfois observer les étoiles. Le ciel commençait à s'obscurcir et la lune, ronde et brillante, montait lentement au-dessus des montagnes. Elle s'assit dans l'herbe douce, enveloppée dans le silence de la nuit. Au-dessus d'elle, les étoiles scintillaient doucement, formant un voile lumineux. La lune projetait sa lumière argentée sur la terre, illuminant les collines et les arbres d'une lueur douce. Élodie, apaisée par cette beauté nocturne, sentit ses pensées vagabonder. Elle se demanda à quoi ressemblait le monde vu de la lune, si calme et tranquille là-haut, loin du bruit et de l'agitation de la vie quotidienne. Peu à peu, ses paupières se firent lourdes, et sans vraiment s'en rendre compte, elle s'endormit sous le ciel étoilé. Dans son rêve, elle se vit flotter doucement dans l'air, portée par une brise légère. Autour d'elle, la nuit semblait vivante. Les étoiles devenaient des fleurs lumineuses, et la lune, un bateau argenté qui flottait dans l'immensité du ciel. Elle se retrouva à bord de ce bateau de lumière, glissant silencieusement à travers les nuages. Le monde en dessous d'elle était paisible, et chaque détail semblait baigné de magie. Les rivières scintillaient comme des rubans d'argent, les montagnes se dessinaient dans l'ombre, et les forêts étaient couvertes d'un léger brouillard bleuâtre. Alors qu'elle naviguait dans cet océan de nuit, elle croisa des oiseaux mystérieux aux ailes étincelantes qui volaient à ses côtés. Ils semblaient la guider, l'invitant à découvrir des lieux cachés au-delà des étoiles. Elle sentit une profonde paix l'envahir, comme si ce voyage la menait au cœur même de ses rêves les plus doux. La lune elle-même semblait murmurer des secrets à son oreille, lui parlant de mondes lointains où tout était calme et serein, où chaque instant était une invitation à la tranquillité. Élodie se laissa porter, son cœur léger, sachant qu'elle était en parfaite harmonie avec l'univers qui l'entourait. Lorsqu'elle ouvrit les yeux, la réalité reprit doucement ses droits. La lune brillait toujours dans le ciel, mais elle était de retour sur la colline, allongée dans l'herbe. Le vent frais de la nuit caressait son visage et les étoiles continuaient à scintiller au-dessus d'elle. Un sentiment de gratitude emplit son cœur. Son rêve l'avait emmenée dans un voyage apaisant et elle savait que chaque nuit apportait sa propre magie. Le lendemain matin, Élodie se réveilla avec une douce sensation de calme. Elle décida de retourner à son jardin secret, mais cette fois, elle se sentit appelée à un coin qu'elle n'avait jamais vraiment exploré. Derrière le vieux pommier, caché sous une épaisse couverture de lierre et de roses grimpantes, se trouvait un passage étroit. Intriguée,
Elle repoussa les branches et découvrit un chemin sinueux qui menait à une petite clairière. Au centre, un arbre immense se dressait, ses branches épaisses et noueuses semblant toucher le ciel. Ses feuilles, d'un vert profond, murmuraient doucement au vent. Élodie s'approcha lentement, fascinée par la majesté de cet arbre. Sur les branches, elle remarqua de petits rubans colorés qui flottaient au vent. Chaque ruban portait un souhait, écrit avec soin sur des morceaux de tissu. Élodie sourit en lisant quelques-uns d'entre eux. « Que la paix règne sur la terre », disait l'un. « Que mes proches soient heureux », disait un autre. Chacun des souhaits semblait empreint de douceur et de sincérité. Inspirée par cette découverte, Élodie décida d'écrire son propre souhait. Elle déchira délicatement un morceau de tissu de sa robe et y écrivit avec un bout de charbon « Que chaque jour soit une source de paix et de lumière ». Elle accrocha son ruban à une branche basse de l'arbre et regarda longuement les autres souhaits danser dans le vent. Elle resta un moment, assise sous l'arbre, sentant que cet endroit avait une énergie particulière. Les oiseaux chantaient doucement au-dessus d'elle, et le soleil perçait à travers les branches, créant des jeux de lumière sur le sol. Le temps semblait suspendu, et Élodie sentit une profonde connexion avec la nature et les autres âmes qui avaient laissé leurs vœux ici. Avant de partir, elle caressa doucement le tronc de l'arbre, comme pour le remercier d'avoir gardé ses souhaits en sécurité. Elle se sentit légère, comme si un poids invisible avait été levé de ses épaules. Le monde autour d'elle semblait plus lumineux, plus accueillant. L'arbre au souhait avait éveillé en elle une nouvelle source de calme et d'espoir. Ce soir-là, Élodie décida de prolonger sa promenade dans le jardin jusqu'à la tombée de la nuit. Elle se souvenait des histoires que sa grand-mère lui racontait, des créatures magiques qui apparaissaient au crépuscule, juste avant que l'obscurité ne s'installe complètement. L'air était doux, légèrement parfumé par le jasmin et la lavande qui embaumaient le jardin secret. Alors que le ciel devenait violet, une lumière douce commença à émerger des coins les plus sombres du jardin. Soudain, Élodie aperçut un éclat de lumière près des rosiers. Elle plissa les yeux et vit une petite luciole flotter gracieusement dans l'air, laissant une traînée lumineuse derrière elle. Peu à peu, d'autres lucioles rejoignirent la première, formant un balai étincelant autour d'elle. C'était comme si les étoiles étaient descendues du ciel pour jouer dans son jardin. Élodie resta immobile, émerveillée par cette danse lumineuse et silencieuse. Les lucioles volaient en cercles harmonieux, éclairant doucement les fleurs et les feuilles d'une lueur dorée. Leur lumière pulsait au rythme du souffle du vent, créant une ambiance presque féerique. Elle semblait tisser un lien invisible avec le jardin, comme si elle racontait une histoire ancienne, gravée dans la mémoire de la terre. Élodie se sentit profondément apaisée en les observant. Il n'y avait plus aucune pensée, aucun souci, seulement la beauté simple de la nuit et la magie de la lumière. Elle leva les yeux vers le ciel, où la lune et les étoiles semblaient répondre aux lucioles, leurs reflets scintillant sur les feuilles argentées des arbres. Elle se dit que cette nuit, le jardin appartenait aux lumières vivantes qui dansaient dans l'obscurité et que, pour un moment, elle était une partie de ce tableau paisible. La nuit avançait et les lucioles continuaient leur ballet. Une douce brise souleva les cheveux d'Élodie et elle ferma les yeux un instant, se laissant bercer par le murmure des feuillages. Lorsqu'elle les rouvrit, elle réalisa que le jardin semblait respirer avec elle, chaque souffle de vent, chaque clignement de lumière suivant le rythme de son cœur. Un sourire paisible se dessina sur son visage. Les lucioles finirent par disparaître dans la nuit, une à une,
laissant derrière elle un jardin plongé dans une tranquillité totale. Élodie se leva doucement, inspirant l'air frais une dernière fois avant de retourner vers sa maison. Elle savait que cette danse magique resterait à jamais gravée dans son cœur, un souvenir lumineux qu'elle pourrait retrouver à tout moment, simplement en fermant les yeux. Le lendemain matin, Élodie se réveilla avec une sensation de calme profond, comme si les lucioles avaient laissé en elle une trace de leur lumière douce. Le jour venait à peine de se lever, et une brume légère flottait encore sur le jardin, enveloppant les fleurs et les arbres dans un voile cotonneux. Le chant des oiseaux résonnait dans l'air, créant une symphonie légère et apaisante. Elle sortit dans le jardin, ses pieds nus effleurant l'herbe humide de rosée. Chaque pas semblait la rapprocher d'une nouvelle harmonie. L'air était frais, presque vivifiant, et pourtant doux. Elle écoutait les oiseaux avec une attention particulière, se laissant porter par leur mélodie. Ils semblaient chanter pour elle, comme une invitation à savourer ce nouveau jour avec gratitude et paix. Élodie s'assit sous le vieux pommier, là où elle aimait tant passer ses matinées. Elle observa la lumière du soleil percer doucement à travers les branches, créant des ombres dansantes sur le sol. Les rayons du matin semblaient jouer avec les fleurs, faisant scintiller leurs pétales encore humides. C'était comme si le jardin tout entier lui murmurait des secrets, l'encourageant à être présente, à profiter de chaque instant avec une profonde sérénité. Elle ferma les yeux et les chants des oiseaux devinrent plus clairs, plus intenses. Ils racontaient l'histoire d'un monde en perpétuel renouveau, où chaque matin apportait une nouvelle chance de découvrir la beauté et la paix. Elle se sentit profondément connectée à cette nature autour d'elle, à ces cycles immuables qui faisaient partie de la vie. Alors qu'elle était plongée dans ce moment de contemplation, un petit rouge-gorge vint se poser près d'elle. Il la regarda curieusement, ses yeux noirs pétillants d'intelligence. Sans bouger, Élodie sourit doucement, et l'oiseau sembla accepter sa présence. Il resta un moment, comme pour partager avec elle cette paix matinale, puis s'envola vers le ciel, en laissant derrière lui un léger battement d'ailes. Quand le soleil fut enfin haut dans le ciel, Élodie se leva, remplie d'une énergie nouvelle. La lumière du jour et les chants des oiseaux lui avaient apporté une profonde paix intérieure, un sentiment d'appartenance à quelque chose de plus grand. Elle savait que, peu importe ce que la journée lui réserverait, elle pourrait toujours revenir à cet instant de calme absolu. Quelques jours plus tard, Élodie décida de faire une promenade jusqu'à la côte, là où les vagues de l'océan venaient doucement caresser le rivage. Elle aimait la mer autant que son jardin secret, car les deux lui offraient des moments de profonde tranquillité. Le chemin qui menait à la plage serpentait à travers une forêt de pins parfumés, et déjà, elle pouvait entendre le doux murmure des vagues en arrière-plan comme une invitation à la sérénité. Arrivée à la plage, elle se déchaussa, sentant le sable fin et tiède glisser entre ses orteils. La mer s'étendait à perte de vue, sa surface ondulant sous l'effet d'une brise légère. Le ciel, d'un bleu limpide, semblait se fondre dans l'eau à l'horizon, créant une ligne floue où terre et ciel se rejoignaient. Élodie respira profondément, savourant l'air salin qui emplissait ses poumons, et s'avança doucement vers l'eau. Les vagues, petites et régulières, venaient s'échouer doucement à ses pieds, apportant avec elles des coquillages délicatement polis par les courants marins. Elle marcha le long du rivage, ses pensées s'évanouissant dans le bruit apaisant de l'océan. Le bruit des vagues, constant et régulier, lui rappelait le battement d'un cœur immense, celui de la terre elle-même. Elle trouva un endroit isolé où elle pouvait s'asseoir et observer la mer sans être dérangée. Devant elle, les vagues semblaient lui murmurer des secrets anciens,
des histoires de marins partis à l'aventure, de créatures mystérieuses vivant dans les profondeurs et de tempêtes lointaines qui s'étaient apaisées en douceur. Chaque vague qui venait lécher le rivage emportait avec elle ses pensées, ses doutes, comme une purification naturelle. Il ne restait que la paix, ce sentiment d'être en phase avec le rythme de la mer. En regardant attentivement l'horizon, Élodie vit un groupe de dauphins apparaître, leurs nageoires fendant l'eau avec grâce. Ils jouaient ensemble, sautant au-dessus des vagues, comme s'ils célébraient la liberté que leur offrait l'océan. Élodie sourit devant ce spectacle, sentant une joie pure monter en elle. Les dauphins semblaient l'inviter à se réjouir de ce moment de calme et de beauté, de cette simplicité que la nature offrait chaque jour. Elle ferma les yeux un instant et se laissa bercer par le son régulier des vagues. Elle sentit le soleil réchauffer sa peau, le vent caresser ses cheveux et la mer murmurer à ses oreilles. Tout semblait en harmonie, comme si ce moment précis était parfaitement aligné avec ses besoins intérieurs. Le temps lui-même paraissait suspendu, offrant à Élodie un espace hors du quotidien, un lieu de pure tranquillité. Quand elle ouvrit les yeux, le soleil commençait à descendre vers l'horizon, peignant le ciel de nuances d'or et de rose. Élodie se leva doucement, laissant derrière elle l'empreinte légère de son corps dans le sable. Avant de partir, elle regarda une dernière fois l'océan, remerciant intérieurement la mer pour cette paix qu'elle avait apportée à son âme. Elle se promit de revenir bientôt pour retrouver le murmure apaisant des vagues. De retour chez elle, Élodie ressentit une profonde gratitude pour toutes les merveilles qu'elle avait découvertes au cours de ces derniers jours. Le jardin secret, le ruisseau chuchotant, la danse des lucioles, l'arbre au souhait, le chant du matin et maintenant le murmure de la mer, tout cela avait tissé en elle un cocon de paix et de sérénité. Son cœur était rempli d'une joie tranquille, celle que l'on ressent lorsqu'on sait que l'on est à sa place, en harmonie avec la nature et soi-même. Elle entra dans son jardin au coucher du soleil. Le ciel était encore teinté de rose et de violet, et la lumière douce se posait sur les fleurs avec délicatesse. Elle prit place sur le banc en bois près du vieux pommier, son endroit préféré, et regarda autour d'elle. Chaque recoin du jardin lui rappelait un moment de calme, une leçon apprise sur l'importance de la simplicité et de la contemplation. Les oiseaux commençaient à chanter leurs dernières notes avant la nuit, et Élodie se laissa à nouveau emporter par ces sons familiers. Ses pensées s'envolèrent vers tous les souhaits qu'elle avait accrochés à l'arbre, à toutes ces rencontres inattendues avec les animaux du jardin et les mystères de la nature. Elle réalisa que chaque endroit qu'elle avait visité lui avait donné une part de sagesse, une compréhension profonde que la paix se trouvait toujours à portée de main dès que l'on prenait le temps de s'arrêter et de la chercher. Le crépuscule s'installait doucement et Élodie sentit ses paupières s'alourdir sous l'effet de cette quiétude enveloppante. Les lucioles commencèrent à réapparaître, éclairant le jardin de leur lumière douce et dansante. Comme chaque nuit, elles offraient leur ballet magique, et Élodie sourit, reconnaissant cette invitation à se détendre et à s'abandonner à la nuit. Elle ferma les yeux, laissant les sons du jardin et la fraîcheur de la brise l'apaiser. Elle se sentait profondément en paix, entourée par tout ce qu'elle aimait, son cœur léger et rempli de gratitude. Ce soir-là, Élodie s'endormit sous les étoiles, sachant que peu importe où elle irait, elle pourrait toujours revenir à ce jardin secret, à cette oasis de calme et de beauté, où la nature et ses rêves s'entremêlaient. Ainsi, chaque nuit devenait un voyage vers la sérénité, un doux rappel que la paix était toujours là, prête à être retrouvée dans le murmure des arbres,
le chant des oiseaux ou le simple mouvement des vagues contre le rivage. La nuit tombait doucement sur les montagnes, enveloppant la vallée d'une obscurité paisible. Vincent et Marie-Lou venaient d'arriver à leur refuge pour le week-end. Un charmant chalet en bois niché au cœur d'une forêt de sapins. Le vent soufflait légèrement à travers les arbres, faisant bruisser les branches avec une mélodie apaisante. Marie-Lou, emmitouflée dans une épaisse écharpe en laine, regardait les étoiles qui commençaient à scintiller dans le ciel. « On dirait qu'on a le monde pour nous seuls ce soir », murmura-t-elle, un sourire serein sur les lèvres. Vincent, qui portait leur sac à l'intérieur, acquiesça en silence, appréciant la tranquillité de ce moment. Le chalet, avec ses fenêtres illuminées par la lueur des lampes à huile, offrait une ambiance chaleureuse et réconfortante. Les murs de bois craquaient doucement, comme pour les accueillir. Marie-Lou alluma quelques bougies parfumées à la lavande, imprégnant la pièce d'une douce odeur florale, tandis que Vincent allumait le feu dans la cheminée. Bientôt, des flammes dansantes projetèrent des ombres apaisantes sur les murs. « Je ne pouvais pas rêver mieux », souffla Vincent en s'installant sur un vieux fauteuil, regardant le feu crépiter. Le silence autour d'eux était parfait, seulement interrompu par les crépitements du bois et le doux souffle du vent dehors. C'était comme si le temps s'était arrêté, les laissant dans un cocon de sérénité. Ils décidèrent de ne pas allumer leur téléphone, de couper le monde extérieur pour se concentrer sur ce moment unique, loin du tumulte quotidien. Le chalet devenait leur bulle de tranquillité. Un havre de paix où seuls les murmures de la nature leur tenaient compagnie. Alors que la chaleur de la cheminée commençait à se répandre dans la pièce, Vincent prit la main de Marie-Lou et la serra doucement. Ils ne disaient rien, car les mots étaient superflus. Le simple fait d'être ensemble, dans ce calme nocturne, suffisait à apaiser leurs esprits. Après un moment à profiter de la chaleur du feu, Vincent proposa une petite promenade dehors, sous les étoiles. Marie-Lou, curieuse de découvrir l'atmosphère nocturne du lieu, accepta avec enthousiasme. Ils enfilèrent leurs manteaux et sortirent dans l'air frais de la nuit. La neige fraîchement tombée craquait sous leurs pieds tandis qu'ils avançaient lentement, éclairés par la lumière argentée de la lune. Les sapins imposants qui entouraient le chalet semblaient veiller sur eux, leurs cimes se balançant doucement au rythme du vent. Tout autour, le silence était presque palpable, comme une couverture douce et enveloppante. Vincent s'arrêta un instant, levant les yeux vers le ciel. « Regarde ces étoiles. On dirait qu'elles sont plus proches ici, » dit-il doucement, sa voix presque envoûtée par la beauté du spectacle. Marie-Lou leva à son tour la tête, émerveillée par la clarté du ciel nocturne, parsemé de milliers de points lumineux. La Voie lactée se dessinait nettement, créant une impression d'infini. Ils marchèrent encore quelques minutes, profitant de l'air pur et frais qui leur remplissait les poumons. Les respirations profondes de Marie-Lou se mêlaient à celles de Vincent, rythmant leur progression. Ils ne parlaient pas beaucoup, préférant écouter les bruissements lointains de la forêt et le murmure discret d'un ruisseau tout proche. « On pourrait s'arrêter ici ?» proposa Marie-Lou, pointant un petit banc de bois recouvert d'un fin manteau de neige. Ils s'assirent côte à côte, serrés l'un contre l'autre pour se réchauffer. Le froid mordant n'était qu'un détail, car la sérénité qui les entourait rendait tout confortable, tout naturel. Assis là, au milieu de nulle part, ils se sentaient totalement connectés à la nature, aux éléments. Chaque souffle de vent, chaque étoile filante qui traversait le ciel ajoutait à la magie du moment. Le temps semblait s'étirer indéfiniment, leur offrant une pause bienvenue dans leur vie souvent trop agitée. Quand ils retournèrent au chalet, leur visage légèrement rosé par le froid, la chaleur réconfortante du feu les enveloppa immédiatement.
Marie-Lou posa une bûche supplémentaire dans la cheminée, observant avec satisfaction les flammes reprendre de plus belle. L'odeur du bois brûlé, mélangée au parfum de lavande, créait une ambiance douce et apaisante. Vincent se dirigea vers la petite cuisine ouverte où il commença à préparer du chocolat chaud. Le bruit de la casserole résonnait doucement dans la pièce, tandis que l'arôme sucré du cacao embaumait l'air. Marie-Lou s'installait confortablement sur le canapé, enveloppée dans un plaid moelleux, ses yeux fixés sur le feu d'encens. Quand Vincent revint avec 2 grandes tasses fumantes, ils s'installèrent ensemble, savourant chaque gorgée de la boisson chaude. La douceur du chocolat réchauffait leur corps fatigué de la promenade. Ils se regardèrent un instant, échangeant un sourire complice, comblé par cette simplicité. Le silence régnait à nouveau, seulement troublé par le craquement du feu et le sifflement du vent contre les fenêtres. Vincent posa sa tête sur l'épaule de Marie-Lou, fermant les yeux, se laissant aller à une douce torpeur. Ils étaient à l'abri du monde extérieur, isolés dans leur petit cocon de paix, et cela suffisait à leur bonheur. Marie-Lou, caressant doucement les cheveux de Vincent, se laissa également emporter par cette atmosphère de quiétude. Ses pensées se faisaient plus légères, flottant comme des nuages dans le ciel nocturne. Ce soir, rien ne semblait pouvoir troubler leur tranquillité. Tard dans la nuit, Marie-Lou se réveilla doucement, attirée par un son délicat venant de l'extérieur. Le vent s'était calmé, laissant place à un murmure lointain, presque imperceptible, semblable à une berceuse chantée par la forêt. Curieuse, elle se leva sans faire de bruit, veillant à ne pas réveiller Vincent. En ouvrant la porte du chalet, elle fut accueillie par une brise douce qui caressait son visage. La nuit était plus claire que jamais, éclairée par une pleine lune qui baignait la neige d'une lumière argentée. Marie-Lou, fascinée par la beauté de cette nuit immobile, fit quelques pas dehors, pieds nus dans la neige, mais elle ne ressentit pas le froid. Il y avait quelque chose de presque magique dans l'air, comme si la nature elle-même lui offrait une étreinte. Le murmure s'intensifiait à mesure qu'elle s'éloignait doucement du chalet, un chuchotement apaisant, semblable à une vieille mélodie oubliée. Elle s'arrêta près du petit ruisseau qui bordait la forêt. L'eau claire coulait lentement, reflétant la lumière de la lune comme des éclats de cristal. Le murmure semblait provenir de la rencontre entre l'eau et les pierres, un chant doux et apaisant. Marie-Lou s'assit sur une souche de bois, fermant les yeux pour mieux écouter ce concert nocturne. Elle se sentit profondément connectée à tout ce qui l'entourait, comme si la forêt partageait avec elle ses secrets les plus anciens. Le temps semblait suspendu. Marie-Lou perdit toute notion des minutes qui passaient, plongée dans cet instant de calme absolu. Les arbres, les pierres, le ciel étoilé, tout semblait en harmonie parfaite. Elle sentit alors une main chaude se poser sur son épaule. C'était Vincent qui l'avait rejointe sans bruit, attiré lui aussi par cette atmosphère singulière. « C'est comme si la forêt parlait, tu ne trouves pas ?» murmura-t-elle sans se retourner. Vincent hocha doucement la tête, ses yeux également perdus dans la contemplation de ce paysage onirique. « Oui, et elle ne demande qu'à être écoutée, » répondit-il doucement, sa voix se mêlant au chant du ruisseau. Ils restèrent là, ensemble, dans le silence respectueux de la nuit, simplement présents dans ce moment unique, comme si la forêt leur avait permis de faire partie de son univers secret pour quelques instants. De retour dans le chalet, Vincent et Marie-Lou s'installèrent à nouveau près du feu. Le silence de la forêt semblait les avoir imprégnés, leur apportant une sérénité qu'ils n'avaient pas ressentie depuis longtemps. Ils n'avaient pas besoin de mots pour se comprendre, mais l'atmosphère douce et apaisante les invita à se confier.
Vincent, songeur, brisa doucement le silence. « Tu sais, ici, loin de tout, je me rends compte à quel point nos vies sont parfois trop bruyantes. J'avais oublié ce que c'était de ne rien faire, juste être là, dans l'instant. » Il regarda les flammes danser devant lui, pensif. Marie-Lou sourit, touchée par la sincérité de ses paroles. C'est vrai, on court toujours après quelque chose, mais ici, tout semble s'arrêter. C'est comme si le chalet nous donnait la permission de ralentir, de respirer. Elle se tourna vers lui, posant sa main sur la sienne. « Je suis heureuse qu'on soit venu. » Les deux se regardèrent, leurs yeux pétillants d'une tendresse renouvelée. Loin du stress quotidien, ils retrouvaient une simplicité dans leur relation, une complicité qu'ils avaient peut-être négligée sans s'en rendre compte. Le calme environnant leur permettait de se reconnecter non seulement avec la nature, mais aussi entre eux. La nuit avançait doucement, mais ils ne ressentaient aucune fatigue, seulement une paix intérieure profonde. Vincent proposa de lire un vieux livre trouvé dans la bibliothèque du chalet, un recueil de poèmes anciens. Sa voix basse et posée résonna doucement dans la pièce, tandis qu'il lisait des vers parlant de la beauté du silence et de la magie des nuits d'hiver. Marie-Lou, les yeux mi-clos, se laissait bercer par la voix de Vincent, emportée dans un état de détente profonde. Chaque mot semblait faire écho à l'atmosphère autour d'eux, rendant l'instant encore plus intime et précieux. Plus tard, alors que la nuit avançait encore, Vincent et Marie-Lou décidèrent de s'allonger sur le tapis moelleux près de la cheminée. Le crépitement du feu et la chaleur douce qui se dégageait des flammes les enveloppaient comme une couverture invisible. Ils regardèrent le plafond en bois du chalet, où la lumière du feu projetait des ombres dansantes. Sans s'en rendre compte, ils se mirent à parler de leurs rêves, de leurs espoirs, mais d'une manière différente, plus légère, comme si le chalet avait adouci leurs pensées. « Si je pouvais, je vivrais toujours dans un endroit comme celui-ci, » murmura Marie-Lou. « Ici, tout semble si simple, si naturel. » Vincent acquiesça. « Moi aussi. J'aimerais que chaque nuit soit aussi paisible que celle-ci. On pourrait s'installer dans un endroit comme ça, tu crois ?» demanda-t-il avec un léger sourire. Marie-Lou le regarda, touchée par la sincérité de sa question. « Peut-être un jour ?» répondit-elle avec douceur. « Pour l'instant, ce week-end est déjà un beau rêve, et c'est tout ce qui compte. » Les deux restèrent là, allongés côte à côte, les yeux perdus dans les jeux de lumière sur le plafond, imaginant à quoi ressemblerait une vie plus simple, plus connectée à la nature. Ils n'avaient besoin de rien d'autre que cet instant, ce calme infini et la présence rassurante l'un de l'autre. Peu à peu, la fatigue commença à les gagner. Les paupières de Marie-Lou se faisaient de plus en plus lourdes et Vincent, sentant le sommeil arriver, se rapprocha d'elle pour la prendre dans ses bras. Le monde extérieur s'éloignait lentement et leurs rêves les conduisaient doucement vers des paysages apaisants. Au petit matin, ce ne fut pas le bruit du monde qui les réveilla, mais le doux chant des oiseaux venant de la forêt. Marie-Lou ouvrit les yeux la première, émerveillée par la lumière dorée qui filtrait à travers les rideaux du chalet. Le feu dans la cheminée s'était éteint, mais la pièce était encore imprégnée de chaleur. Elle resta un moment allongée, écoutant la symphonie des oiseaux qui célébraient l'arrivée d'un nouveau jour. Leur chant était mélodieux, rempli de promesses, comme une invitation à profiter encore pleinement de ce week-end enchanteur. Vincent se réveilla à son tour, un sourire endormi sur les lèvres en entendant la nature s'éveiller doucement autour d'eux. « C'est la plus belle des façons de se réveiller », dit-il en s'étirant. Marie-Lou acquiesça, partageant son sentiment. Ils décidèrent de rester un moment au lit, à écouter les oiseaux chanter, savourant chaque seconde de cette tranquillité matinale.
Ce matin-là, tout semblait léger, comme si le temps n'avait plus d'importance. Le chalet, la forêt et eux deux formaient un tableau parfait de sérénité, une parenthèse enchantée dans le tumulte de leur vie. Après quelques instants passés à écouter les oiseaux chanter, Vincent se leva doucement et alla ouvrir les volets du chalet. La lumière du matin inonda la pièce, révélant un paysage d'une beauté époustouflante. La neige, d'un blanc éclatant sous le soleil, recouvrait la forêt et les montagnes environnantes, créant une scène féerique. Marie-Lou se leva à son tour et s'approcha de la fenêtre. Le spectacle qui s'offrait à eux était comme un tableau vivant. Des rayons de soleil perçaient entre les arbres, projetant des ombres douces sur la neige scintillante. Quelques flocons flottaient encore dans l'air, comme pour ajouter une touche de magie à ce décor déjà parfait. « C'est incroyable, on dirait un rêve », murmura-t-elle, émerveillée. Vincent passa un bras autour de ses épaules et acquiesça. « Oui, et ce qui est encore plus incroyable, c'est que nous sommes ici, ensemble, pour en profiter. » Ces paroles étaient simples, mais elles résonnaient profondément en Marie-Lou. Tout dans ce moment, dans ce matin paisible, lui rappelait à quel point les choses les plus simples étaient souvent les plus précieuses. Ils décidèrent de prendre leur petit déjeuner dehors, profitant du calme et de la beauté du paysage. Vincent sortit une petite table en bois sur la terrasse et y disposa du pain frais, de la confiture et une théière fumante. Marie-Lou s'occupa d'allumer un brasero pour les réchauffer. L'air froid piquait légèrement leurs joues, mais la chaleur du thé et l'atmosphère douce compensaient largement. Assis côte à côte, ils savouraient chaque bouchée en silence, contemplant la nature qui les entourait. Le chant des oiseaux continuait, et le doux crépitement du brasero ajoutait une touche de confort à ce moment de sérénité absolue. Ils étaient loin du monde, loin des préoccupations et plus proches que jamais de ce qu'ils cherchaient vraiment, la paix. Le week-end touchait à sa fin. Après une matinée passée à explorer les alentours du chalet et à profiter du calme environnant, Vincent et Marie-Lou commencèrent à préparer leurs affaires pour repartir. Le chalet, qui leur avait offert tant de moments précieux, semblait encore plus chaleureux au moment de le quitter, comme s'il les remerciait pour leur présence. « Je n'ai pas envie de partir », confia Marie-Lou en rangeant ses affaires dans son sac. « Ce lieu a quelque chose de spécial. » Vincent, debout près de la porte, regardait une dernière fois autour de lui. « Je sais ce que tu ressens. Ce chalet, cette forêt, tout ici est tellement apaisant. Mais on reviendra, c'est une promesse, » dit-il avec un sourire. Ils fermèrent doucement la porte du chalet derrière eux, laissant l'atmosphère chaleureuse à l'intérieur, mais emportant avec eux tous les souvenirs qu'ils y avaient créés. Dehors, le soleil était haut dans le ciel et les montagnes scintillaient sous son éclat. Le chemin du retour à la civilisation les attendait, mais ils n'étaient pas pressés. Sur le trajet, ils s'arrêtèrent plusieurs fois pour admirer le paysage une dernière fois, s'imprégnant de la beauté naturelle qui les entourait. Chaque pas dans la neige leur rappelait à quel point ce week-end avait été précieux, une véritable pause dans le rythme effréné de la vie quotidienne. Ils se promettaient de revenir, de recréer cette parenthèse de tranquillité. En arrivant à la voiture, Vincent prit la main de Marie-Lou et la regarda avec tendresse. « Ce week-end m'a fait réaliser à quel point j'ai besoin de moments comme ceux-là, et de toi. » Marie-Lou, touchée, lui sourit. « Moi aussi. On devrait toujours trouver du temps pour ça, pour nous et pour la nature. » Le moteur de la voiture ronronna doucement alors qu'ils prenaient la route. Le chalet disparaissait petit à petit dans le rétroviseur, mais la paix qu'ils avaient trouvée là-bas restait ancrée en eux. Ils roulèrent en silence,
profitant encore du calme, sachant que la magie de ce week-end les accompagnerait longtemps. Ce moment qu'ils avaient partagé au cœur de la forêt, enveloppé par le murmure des arbres et le chant des oiseaux, resterait gravé dans leur mémoire. Une promesse les unissait maintenant, celle de revenir, de toujours chercher des moments de simplicité et de sérénité, là où la nature pourrait à nouveau les accueillir et les apaiser. La route du retour semblait plus douce, comme si le chalet, même en leur absence, continuait de leur offrir un peu de sa magie, les accompagnant sur le chemin de leur quotidien, plus serein et plus proche que jamais. C'était une douce soirée d'automne, l'air embaumait le parfum des feuilles tombées et la lune se dessinait délicatement dans le ciel sombre. La famille Martin avait décidé de passer la soirée au bord du lac, sur un vieux quai de bois qui s'étirait doucement vers l'eau noire. Ils étaient enveloppés dans de chaudes couvertures, se protégeant de la fraîcheur du soir. Le vent léger faisait frémir les branches des arbres, créant une mélodie apaisante en arrière-plan. Le ciel semblait infini, parsemé de millions de petites étoiles scintillantes. Leur lumière douce illuminait légèrement l'horizon, créant une atmosphère à la fois magique et sereine. Chaque membre de la famille regardait le ciel avec des yeux écarquillés, dans l'attente de l'apparition des premières étoiles filantes. C'était une tradition pour eux, une nuit de calme, de connexion avec la nature, loin du tumulte de la vie quotidienne. Les vagues du lac venaient doucement caresser le quai, un rythme lent et régulier qui ajoutait à la tranquillité du moment. Le bruit apaisant de l'eau rappelait à chacun combien la nature pouvait être réconfortante dans sa simplicité. Les enfants, blottis contre leurs parents, fermaient parfois les yeux pour mieux écouter le chant de l'eau. La fraîcheur de l'automne enveloppait la famille, mais les couvertures épaisses et moelleuses les gardaient bien au chaud. Les petites mains des enfants se serraient autour des tasses de chocolat chaud que leur mère leur avait préparées. La chaleur de la boisson contre leurs paumes contrastait agréablement avec l'air frais qui les entourait. Tout autour, le silence régnait, seulement brisé par les murmures du vent et le clapotis des vagues. Les pensées s'éloignaient, emportées par la quiétude de la nuit. Chaque souffle d'air ramenait avec lui des souvenirs, des conversations douces et des moments partagés, tissant un lien invisible mais solide entre eux. Puis, dans un éclat silencieux, la première étoile filante traversa le ciel, illuminant brièvement le lac d'un éclat argenté. La famille se figea, émerveillée, les yeux levés vers le ciel. C'était le début d'une nuit pleine de magie et de douceur. Les étoiles filantes étaient rares, mais quand elles apparaissaient, elles captivaient l'attention de toute la famille. Chaque fois que l'une d'elles zébrait le ciel, un petit murmure s'élevait, un souhait silencieux formé au creux des lèvres. Pour les enfants, c'était une tradition amusante, presque mystique. « Faites un vœu », leur mère chuchotait doucement, un sourire dans la voix. Le père, assis au bout du quai, les bras croisés derrière sa tête, regardait les étoiles avec une sérénité tranquille. Il se souvenait de ses propres nuits passées à observer le ciel quand il était encore un enfant. Il aimait ces moments de paix partagés avec sa propre famille où tout semblait simple, sans urgence ni préoccupation. Les enfants, eux, étaient captivés. Ils comptaient les étoiles filantes, chacun espérant en voir plus que l'autre. Leur excitation était palpable, mais elle se fondait doucement dans l'atmosphère calme et rassurante de la nuit. Ils ne parlaient que par chuchotement, de peur de briser la magie de l'instant. Le vent soufflait légèrement plus fort, apportant avec lui des effluves de terre humide et de bois mouillé. La nuit devenait plus froide, mais personne ne semblait vouloir bouger.
Leur corps était bien au chaud sous les couvertures et leur cœur réchauffé par la beauté simple du moment. La mère, observant ses enfants et son mari, se sentit envahie d'une profonde gratitude. C'était un de ces moments rares où le temps semblait suspendu, où rien ne comptait plus que l'instant présent. Elle ferma les yeux un instant, respirant l'air frais, écoutant les vagues. Tout était parfait, exactement comme cela devait être. Quand elle rouvrit les yeux, une autre étoile filante traversa le ciel. Elle sourit. Peut-être que ce moment, à lui seul, était un vœu exaucé. Assis en cercle sur le quai, les enfants réclamèrent une histoire, comme ils le faisaient à chaque fois que la famille venait ici. Le père, avec un léger sourire, se redressa et se prépara à raconter l'une de leurs légendes préférées. « Vous souvenez-vous de l'histoire du grand chasseur d'étoiles ?» demanda-t-il en jetant un coup d'œil amusé à ses enfants. Les yeux des petits brillèrent d'excitation. La voix grave du père résonnait doucement dans la nuit, se mêlant au murmure des vagues. Il racontait l'histoire d'un homme courageux qui passait ses nuits à courir après les étoiles filantes, croyant qu'elles portaient en elles des secrets de l'univers. Chaque étoile qu'il capturait lui révélait une sagesse nouvelle qu'il gardait précieusement pour les transmettre aux générations futures. Les enfants étaient fascinés, comme à chaque fois. Ils écoutaient attentivement, leurs petites mains serrées sur les couvertures, imaginant le ciel rempli d'étoiles à portée de main. Leurs yeux fatigués par la douceur du moment se fermaient parfois, mais ils se forçaient à rester éveillés, ne voulant rien manquer. La mère souriait doucement en observant la scène. C'était l'un de ses souvenirs qu'elle chérirait toujours. Les histoires racontées sous les étoiles faisaient partie de la magie de leur soirée d'automne. C'était une tradition qui se transmettait, tout comme l'histoire du chasseur d'étoiles. Le père termina son récit par un murmure, laissant un silence apaisant s'installer. L'écho de ses paroles semblait flotter dans l'air, comme si même les étoiles les écoutaient. Après l'histoire, les enfants se tournèrent vers le ciel, cherchant à distinguer les constellations. Leur mère, qui avait toujours été fascinée par les étoiles, leur montra la Grande Ourse, une constellation facilement reconnaissable. Elle expliqua comment, depuis des millénaires, les humains utilisaient ces étoiles pour naviguer et s'orienter dans l'immensité du monde. Les enfants, captivés, tentaient de suivre du doigt les formes dans le ciel. Chaque petite étoile avait son importance, son rôle dans cette vaste carte céleste. La nuit semblait encore plus profonde lorsqu'ils réalisaient l'immensité de l'univers qui les entourait. Sous ce ciel infini, ils se sentaient tout petits, mais étrangement en paix. Le père se joignit à l'observation, désignant d'autres constellations avec amusement. Parfois, il inventait des histoires farfelues sur certaines d'entre elles, mélangeant faits et fiction pour divertir les enfants. Leur rire résonnait doucement dans l'air nocturne, sans jamais briser la quiétude de la nuit. Les minutes passaient, mais personne ne semblait vouloir quitter le quai. La fraîcheur mordait de plus en plus, mais la beauté du ciel étoilé les retenait. Les couvertures les enveloppaient, les protégeant du froid comme une étreinte bienveillante. C'était une nuit comme aucune autre, un moment suspendu dans le temps, où tout semblait harmonieux. Le mystère des étoiles et la douceur de la nuit créaient une atmosphère apaisante, presque irréelle. Alors que les enfants commençaient à se blottir un peu plus sous leur couverture, une douce torpeur s'empara d'eux. Le bruit des vagues, toujours aussi apaisant, berçait leurs pensées. L'eau, calme et régulière, montait et descendait contre les poteaux du quai, créant une mélodie naturelle et hypnotisante. Le père ferma les yeux un instant, se laissant porter par ce son.
Pour lui, le chant des vagues était une berceuse qu'il aimait écouter depuis son enfance. C'était un bruit rassurant, un rappel constant que la nature suivait son cours, que tout était à sa place dans le grand ordre des choses. La mer, elle aussi, sentait le poids de la journée s'évanouir. Le lac semblait chanter pour eux, un murmure doux et répétitif qui effaçait peu à peu les pensées distrayantes. Tout ce qui comptait était ce moment, la paix qui enveloppait leur famille. Les enfants, maintenant plus calmes, s'endormaient doucement, leur tête posée contre leurs parents. Leur respiration lente et régulière se mêlait au rythme des vagues, créant une harmonie parfaite avec la nature environnante. Le froid de la nuit s'intensifiait doucement, mais cela ne dérangeait pas la famille Martin. Emmitouflés sous leurs couvertures épaisses, ils ressentaient la chaleur réconfortante des tissus doux contre leur peau. Les étoiles continuaient à scintiller au-dessus de leur tête, témoignant du mystère éternel du ciel nocturne. Tout semblait s'être ralenti, même le vent qui caressait doucement leur visage, semblant respectueux de la tranquillité du moment. La mère, regardant les étoiles, se souvenait des nuits semblables qu'elle avait passées avec ses propres parents. Elle se sentait connectée à quelque chose de plus grand, une sorte de fil invisible qui reliait les générations à travers les étoiles, à travers les nuits partagées. C'était comme si le ciel conservait les souvenirs de chaque moment de paix passé sous son manteau étoilé. Le père, de son côté, laissa échapper un soupir satisfait. La fatigue de la journée s'effaçait sous l'effet apaisant de la nuit et du calme environnant. Il n'y avait rien de plus précieux pour lui que ces moments passés en famille, loin des écrans, des bruits de la ville et des préoccupations du quotidien. Ici, seuls les éléments comptaient, l'eau, le vent, les étoiles et eux. Les enfants, blottis contre leurs parents, se laissaient peu à peu gagner par le sommeil. Leurs petits corps se détendaient et leur respiration devenait plus profonde et régulière. La fraîcheur de la nuit les entourait comme une couverture invisible, mais la chaleur rassurante de leur famille les gardait parfaitement confortables et en sécurité. Les vagues continuaient leur murmure apaisant. La nature, dans toute sa beauté sauvage, semblait veiller sur eux, comme une gardienne silencieuse. Chaque souffle de vent et chaque clapotis de l'eau contre le quai venait les bercer un peu plus profondément, leur rappelant que tout était à sa place. Les étoiles filantes, même rares, restaient présentes, leur éclat soudain et éphémère illuminant de temps en temps le ciel noir. Ces éclats fugaces semblaient offrir un sentiment de promesse silencieuse, comme si l'univers lui-même souhaitait à la famille une nuit douce et réparatrice. Enveloppée dans cette paix, la famille glissait lentement dans le royaume des rêves. Le lendemain matin, avant même que le soleil ne se lève entièrement, la famille Martin se réveilla doucement sur le quai, les couvertures encore enroulées autour d'eux. Le ciel était passé du noir profond à un bleu pâle, annonçant l'arrivée du jour. Les premières lueurs de l'aube teintaient l'horizon de nuances roses et dorées, créant un spectacle aussi magnifique que la nuit étoilée qu'ils avaient contemplée la veille. Les enfants, encore ensommeillés, s'étirèrent sous leur couverture, les yeux clignotant doucement à la vue de ce nouveau jour. Leur mère leur tendit une tasse de chocolat chaud qu'elle avait préparée juste avant le lever du soleil, réchauffant leurs petites mains et leur cœur. Le père souriait, déjà éveillé, profitant du calme du matin et du sentiment de renouveau qu'apportait l'aube. Les vagues du lac étaient toujours là, plus calmes encore que la veille, comme si elles s'étaient apaisées après avoir chanté toute la nuit. Le vent, presque imperceptible maintenant, portait avec lui une promesse de douceur pour la journée à venir. Le matin semblait baigné de sérénité,
un écho parfait de la nuit passée sous les étoiles. Personne ne parlait beaucoup, il n'y avait pas besoin de mots. La beauté du moment se suffisait à elle-même, remplissant l'air d'une quiétude tranquille. La lumière dorée du soleil montait progressivement, réchauffant le quai, et tout autour d'eux, la nature s'éveillait doucement. C'était comme si la nuit leur avait offert un cadeau, celui d'une paix intérieure qui persisterait bien après que les étoiles aient disparu. La promesse d'un nouveau jour, riche en simplicité et en moments partagés, les remplissait d'un sentiment de gratitude profonde. De retour à la maison, la famille continua de savourer la magie de leur nuit passée sur le quai. Les enfants parlaient encore et encore des étoiles filantes, leurs visages illuminés à chaque souvenir évoqué. Pour eux, cette nuit resterait gravée comme une aventure douce et pleine de mystères. Le père et la mère, quant à eux, échangeaient des regards complices, reconnaissants pour ce moment de connexion avec la nature et entre eux. Les jours passaient, mais le souvenir de cette nuit étoilée ne s'effaçait pas. Chaque fois que le bruit des vagues ou le souffle d'un vent frais leur parvenait, ils repensaient à ce moment suspendu dans le temps, cette pause dans le tumulte de la vie quotidienne. Ce soir-là, quelque chose d'indescriptible s'était produit, une forme de magie née de la simplicité et du calme, et elle continuait de les accompagner dans leur quotidien. La famille promit de revenir sur le quai chaque automne pour revivre cette paix, pour regarder encore une fois les étoiles filantes tracer leur chemin à travers le ciel. Ils savaient que, même si les étoiles changeaient et même si les saisons passaient, le sentiment de sérénité et d'unité qu'ils avaient partagé resterait à jamais le même. Ainsi, au fil des années, cette nuit sous les étoiles devint une tradition pour la famille Martin, un moment précieux où, à chaque fois, ils se reconnectaient à la nature, aux étoiles et les uns aux autres. Les enfants grandiraient, mais ils emporteraient toujours avec eux le souvenir de cette nuit d'automne où, enveloppés dans des couvertures, ils avaient regardé les étoiles danser dans le ciel, bercés par le chant des vagues. Et chaque automne, sous le même ciel étoilé, ils se rappelleraient que parfois, il suffit de s'asseoir ensemble dans le silence, d'écouter le murmure du vent et des vagues, et de laisser les étoiles leur offrir un instant de magie éternelle. Au cœur d'une vallée paisible, entourée de collines verdoyantes, se trouvait une forêt mystérieuse que les habitants du village appelaient la forêt enchantée. Chaque soir, à la tombée de la nuit, un doux murmure émanait des arbres, comme une chanson lointaine portée par le vent. Les feuilles dansaient doucement sous la brise et le ciel s'illuminait d'étoiles scintillantes. Léo, un jeune garçon curieux, adorait s'y promener après le dîner. Il aimait le calme apaisant de la forêt, où chaque pas semblait résonner avec la nature elle-même. Ce soir-là, comme toujours, il suivit un petit sentier bordé de fleurs lumineuses qui brillaient dans l'obscurité, comme si elles étaient faites de poussière d'étoiles. Léo sentait que cette forêt cachait bien des secrets, mais jamais il ne s'était senti en danger. Au contraire, elle l'accueillait comme un vieil ami. Au fur et à mesure qu'il avançait, les oiseaux nocturnes entonnaient une douce mélodie, et les lucioles illuminaient son chemin. Léo aimait écouter le chant des hiboux et le bruissement des animaux nocturnes qui vivaient paisiblement dans leur monde secret. Ce soir-là, il ressentit une présence différente, comme une invitation à découvrir quelque chose de nouveau. Soudain, devant lui, un majestueux cerf aux yeux brillants apparut. Il ne semblait pas effrayé par la présence de Léo. Au contraire, il s'approcha doucement, ses grands yeux remplis de sagesse et de bienveillance. Léo, intrigué, tendit la main et, à sa grande surprise, le cerf s'inclina légèrement comme pour l'inviter à le suivre. Sans un mot,
Léo marcha aux côtés du cerf, guidé par une lumière douce émanant de la lune qui perçait à travers les feuillages. La forêt, qui jusque-là lui semblait familière, semblait maintenant se transformer. Les arbres se faisaient plus hauts, les fleurs plus éclatantes, et un parfum de jasmin flottait dans l'air. Alors qu'ils atteignaient une petite clairière, Léo découvrit une source d'eau pure qui scintillait sous les étoiles. Le cerf s'arrêta et plongea doucement ses lèvres dans l'eau claire, invitant Léo à faire de même. L'enfant s'agenouilla et but quelques gorgées. L'eau avait un goût sucré et rafraîchissant, remplissant son corps d'une chaleur réconfortante. Une douce tranquillité l'envahit, et il sentit que cette nuit allait marquer le début d'une nouvelle aventure. Le lendemain matin, lorsque Léo se réveilla, il se demanda si tout cela n'avait été qu'un rêve. Pourtant, il sentait encore sur sa langue le goût sucré de l'eau de la source et, en regardant par la fenêtre, il aperçut le cerf qui l'observait calmement depuis le bord de la forêt. Avec un sourire, Léo se leva rapidement et courut dehors, déterminé à retrouver son nouvel ami. Le cerf, majestueux comme la veille, s'éloigna doucement, menant Léo plus profondément dans la forêt. Ce jour-là, la lumière du soleil jouait à travers les feuilles, projetant des ombres douces et dorées sur le sol, tandis que la brise chaude apportait des senteurs de pin et de fleurs sauvages. Après une longue marche, ils arrivèrent dans un lieu que Léo n'avait jamais vu auparavant, un jardin magnifique, caché au milieu de la forêt. Le jardin des étoiles, comme il allait bientôt l'apprendre, était un endroit où les fleurs ne s'ouvraient que la nuit, révélant des pétales scintillants qui ressemblaient à des étoiles miniatures. Chaque fleur semblait capturer un fragment du ciel nocturne. Léo s'assit sur un rocher moussu et observa en silence, émerveillé par la beauté tranquille de cet endroit. Les oiseaux, eux aussi, semblaient respecter la paix de ce jardin, chantant doucement comme pour ne pas troubler l'harmonie qui régnait ici. Il sentait que ce lieu était spécial, un refuge pour ceux qui cherchaient la paix et la sérénité. Le cerf s'allongea près de lui, et ensemble, ils regardèrent le ciel commencer à se teinter d'un bleu plus sombre. Comme chaque étoile apparaissait une à une, les fleurs du jardin s'illuminaient doucement, créant un spectacle de lumière qui semblait irréel. Léo se laissa emporter par la tranquillité de l'instant, son esprit flottant entre rêve et réalité. Peu à peu, il réalisa que la forêt et ses habitants avaient leur propre rythme, une danse harmonieuse qui ne se pressait jamais. Tout ici était en équilibre, et Léo, en observant le cerf et le jardin, sentit que ce calme était aussi le sien, comme s'il faisait partie de cette magie, de cette harmonie naturelle. Lorsque la lune se leva, Léo se coucha doucement dans l'herbe fraîche. Les étoiles au-dessus et les fleurs scintillantes autour de lui le bercèrent dans un sommeil profond et réparateur, comme si la forêt elle-même veillait sur lui. Le lendemain matin, Léo se réveilla avec une sensation de calme, comme si la brise légère l'avait emporté dans un monde de douceur et de paix. Allongé dans l'herbe fraîche du jardin des étoiles, il observait le ciel clair au-dessus de lui, où quelques nuages flottaient paresseusement, comme s'ils se laissaient porter par un souffle invisible. La forêt, silencieuse et accueillante, semblait attendre que le jour prenne lentement son envol. Alors qu'il se redressait, il remarqua une petite plume blanche qui s'était posée à côté de lui. Elle était si délicate, presque transparente, et lorsque Léo tendit la main pour la saisir, un vent doux la fit danser dans les airs. Intrigué, il la suivit des yeux, la voyant virevolter, portée par la brise, comme si elle voulait lui montrer le chemin. Le cerf, qui était resté près de lui toute la nuit, se leva lentement et commença à marcher vers un sentier ombragé. Léo,
comprenant que l'animal voulait lui montrer quelque chose d'important, le suivit sans hésiter. Le vent doux les accompagnait, faisant bruisser les feuilles au-dessus de leur tête, comme une mélodie apaisante qui résonnait à travers les arbres. Après quelques minutes de marche, ils arrivèrent à une colline douce, tapissée de fleurs sauvages, qui se balançaient doucement au rythme du vent. Au sommet de cette colline, Léo découvrit un grand arbre solitaire, imposant et majestueux, ses branches s'étendant comme des bras protecteurs. Le vent semblait danser autour de l'arbre, faisant onduler les hautes herbes et les feuilles dans une danse paisible. Léo s'approcha de l'arbre et lorsqu'il posa la main sur son tronc rugueux, il ressentit une énergie douce et réconfortante parcourir son corps. Comme si cet arbre, avec ses racines profondément ancrées dans la terre, portait en lui des siècles de sagesse. Le vent souffla plus fort pendant un instant, et Léo entendit un murmure doux, comme une voix lointaine qui lui chuchotait des mots dans une langue ancienne. « Écoute le vent, Léo », semblait dire la voix. « Il porte les secrets du monde. » Léo ferma les yeux et se laissa bercer par le son apaisant de la brise. Chaque souffle d'air qui passait lui apportait une sensation de paix profonde, comme si le vent lui racontait une histoire oubliée, celle des anciens arbres, des rivières chantantes et des étoiles qui veillaient sur le monde endormi. Il passa un long moment à écouter cette mélodie naturelle, son cœur s'apaisant avec chaque souffle du vent. Peu à peu, il comprenait que la forêt, la nature elle-même, avait un rythme que les hommes oubliaient souvent. Ici, sous cet arbre centenaire, il se sentait en parfaite harmonie avec l'univers. Le temps semblait s'étirer, et Léo savait que, tant qu'il écoutait le vent, il trouverait toujours la paix en lui-même. En fin d'après-midi, le soleil commençait à décliner, teignant le ciel de nuances d'orange et de rose. Léo, toujours assis sous l'arbre majestueux, leva les yeux vers les nuages qui flottaient paresseusement au-dessus de lui. Leur lente dérive lui donna envie de suivre leur chemin, comme s'ils étaient des messagers silencieux portant des rêves à travers le monde. Le cerf, qui était resté à ses côtés, se leva doucement, et Léo comprit qu'il était temps de continuer leur exploration. Ensemble, ils descendirent la colline en direction d'un autre coin de la forêt que Léo n'avait encore jamais vu. Le sentier les conduisit vers un petit ruisseau cristallin qui serpentait paisiblement entre les rochers et les mousses, reflétant le ciel coloré dans ses eaux. Le vent, toujours présent, faisait chanter les arbres et les herbes hautes autour d'eux. Léo aimait cette sensation de liberté que lui procurait l'air frais sur sa peau. Tout semblait en mouvement, mais d'une manière douce et apaisante, comme si la nature elle-même dansait au rythme du souffle du monde. Ils arrivèrent bientôt à une vaste clairière où le ciel semblait encore plus grand, et Léo s'allongea dans l'herbe pour observer les nuages. Le cerf se tenait près de lui, veillant comme un gardien silencieux. Léo laissa son imagination vagabonder alors qu'il regardait les formes changeantes dans le ciel. Un nuage en forme de navire, un autre ressemblant à un dragon paisible, et même un petit oiseau. Alors que les couleurs du crépuscule s'intensifiaient, Léo ferma les yeux un instant, se laissant porter par l'instant. Il comprit que, tout comme les nuages, il pouvait se laisser emporter par le flot de la vie sans résistance, simplement flotter, observer et profiter du voyage. Le soleil venait à peine de disparaître à l'horizon quand Léo et le cerf arrivèrent au bord d'un lac silencieux et immobile. Le lac des Songes, comme il était murmuré parmi les anciens du village, était un lieu où l'eau semblait refléter plus que le ciel nocturne. Léo s'approcha doucement, émerveillé par la surface argentée du lac qui semblait aussi lisse qu'un miroir. Les premières étoiles se reflétaient dans l'eau.
et Léo se demanda s'il regardait le ciel ou une autre dimension cachée au fond du lac. Le cerf s'arrêta au bord de l'eau et baissa la tête, comme pour inviter Léo à se rapprocher. Intrigué, Léo s'agenouilla et plongea doucement ses mains dans l'eau fraîche. À cet instant, une étrange sensation de sérénité l'envahit, comme si ses pensées flottaient doucement sur les vagues invisibles du lac. Le silence qui régnait autour de lui n'était pas un silence vide, mais un calme rempli de promesses et de rêves. Au fur et à mesure qu'il observait la surface du lac, Léo vit des images se former dans l'eau, comme des souvenirs lointains ou des visions de mondes inconnus. Des forêts enchantées, des montagnes majestueuses et des plaines infinies défilaient devant ses yeux. Le lac semblait lui montrer des paysages d'un autre monde, où tout était paisible et harmonieux. Ce spectacle hypnotique l'enveloppait, le faisant se sentir léger, comme s'il flottait entre réalité et rêve. Léo remarqua alors que la lune, ronde et brillante, s'était levée dans le ciel. Elle se reflétait parfaitement dans le lac, et l'eau autour de son reflet semblait scintiller, comme si des milliers de petites lucioles dansaient à sa surface. Fasciné, Léo se laissa glisser doucement sur la berge, observant les vagues légères qui caressaient le rivage. Le murmure de l'eau, si doux et apaisant, semblait lui raconter des histoires anciennes, comme des secrets chuchotés à travers les âges. Tout en écoutant ces murmures, Léo sentit une présence bienveillante près de lui. C'était comme si le lac lui-même veillait sur lui offrant la paix dont il avait besoin. Le cerf s'allongea près de lui, ses yeux paisibles observant les étoiles. Ensemble, ils restèrent ainsi, bercés par le doux clapotis de l'eau, jusqu'à ce que Léo sente ses paupières devenir lourdes. Il s'allongea dans l'herbe, ses yeux se fermant peu à peu, et le dernier souvenir qu'il garda avant de sombrer dans un sommeil profond fut celui du lac scintillant sous la lumière de la lune. Il rêva de mondes lointains et de voyages paisibles à travers des paysages magnifiques. Le lac des songes avait accompli sa promesse, lui offrant un repos plein de rêves doux et réconfortants. Le lendemain matin, Léo se réveilla avec le souvenir des rêves enchantés qui l'avaient bercé toute la nuit. Il se redressa et regarda autour de lui. Le lac était toujours aussi calme et le cerf était là, veillant tranquillement à ses côtés. Cependant, quelque chose dans l'air semblait différent. Une brise légère portait des murmures, comme des voix lointaines appelant depuis l'autre côté du lac. Intrigué, Léo se leva et observa l'horizon. Au loin, il aperçut une petite île, à peine visible à travers la brume matinale. Elle semblait flotter, enveloppée d'un mystère. Le cerf, fidèle compagnon, s'ébroua doucement et commença à marcher vers un petit bateau de bois caché parmi les roseaux. Sans un mot, Léo comprit que l'île était leur prochaine destination. Ils montèrent à bord du bateau, et Léo prit les rames. Le lac était si paisible que chaque coup de rame créait des cercles parfaits sur l'eau. Les murmures s'intensifièrent à mesure qu'ils approchèrent de l'île, mais loin d'être effrayants, ils étaient réconfortants, comme des voix familières qu'on aurait oubliées depuis longtemps. Lorsque le bateau toucha terre, Léo descendit et posa le pied sur l'île. Immédiatement, il sentit une douce chaleur l'envahir, comme si l'air ici était imprégné de bienveillance. L'île était petite, couverte d'arbres anciens aux troncs tordus et aux feuilles argentées. Leurs branches formaient un dôme naturel, laissant filtrer la lumière du soleil en fins rayons dorés. Les murmures venaient des arbres eux-mêmes. Léo s'approcha et posa sa main sur l'un des troncs, sentant sous ses doigts la douce pulsation de la vie qui animait cet endroit. Les arbres semblaient lui parler, lui raconter des histoires anciennes, des légendes oubliées.
Il ferma les yeux, se laissant emporter par ces murmures, et ressentit une profonde connexion avec la nature. Le cerf se tenait à côté de lui, silencieux, comme s'il comprenait l'importance de ce moment. Léo sentit qu'il était devenu une partie intégrante de ce monde magique, qu'il appartenait à cet équilibre fragile entre la terre, le vent et l'eau. Ici, sur l'île des Murmures, tout était en harmonie. Le temps semblait suspendu et Léo ressentit un bonheur simple, celui d'être en paix avec lui-même et le monde qui l'entourait. Le crépuscule enveloppait la forêt d'un doux voile pourpre et doré, alors que Léo et le cerf retournaient tranquillement vers la rive. L'air était frais et le ciel commençait déjà à s'illuminer des premières étoiles. Léo, assis à l'avant du petit bateau de bois, regardait les reflets scintillants sur le lac. Il sentait que quelque chose de spécial allait se produire cette nuit-là, comme si les étoiles elles-mêmes l'attendaient. Une fois revenu sur la terre ferme, Léo suivit le cerf jusqu'à une clairière vaste et dégagée, un lieu parfait pour observer le ciel nocturne. Les arbres formaient une couronne naturelle autour de cet espace, comme s'ils veillaient silencieusement sur cet endroit sacré. Léo s'allongea dans l'herbe douce, les bras derrière la tête, et leva les yeux vers les étoiles qui apparaissaient une à une dans l'immensité céleste. Le vent léger caressait son visage, et les bruits de la forêt s'estompaient peu à peu, laissant place à un calme profond. Alors qu'il fixait le ciel, Léo commença à entendre un chant lointain, une mélodie douce et apaisante qui semblait venir des étoiles elles-mêmes. C'était un son si léger qu'il aurait pu passer inaperçu. Mais une fois que Léo s'y concentra, il s'aperçut que le chant était partout autour de lui, vibrant dans l'air. Ce chant n'était pas comme les autres. Il n'avait ni début ni fin, et chaque note semblait se fondre dans l'autre comme une vague continue de calme et de sérénité. Les étoiles, brillantes comme des diamants dans le ciel, semblaient danser au rythme de cette mélodie silencieuse. Léo sentit que ce chant n'était pas fait pour être compris, mais simplement ressenti. Il ferma les yeux et laissa la musique des étoiles pénétrer doucement son esprit. Le cerf, majestueux et immobile, observait aussi le ciel, comme s'il écoutait attentivement cette harmonie cosmique. Léo sentit alors une profonde connexion avec cet animal, avec la forêt et le ciel tout entier. Il se rendit compte que tout dans ce monde, les arbres, les animaux, les étoiles, étaient liés par cette même mélodie, un chant d'harmonie et de paix. Le temps semblait s'arrêter, et Léo se laissa bercer par cette musique. Il avait l'impression d'être suspendu entre les étoiles, flottant dans une mer infinie de lumière et de douceur. Tout autour de lui, le monde brillait d'une lueur tranquille, comme si le ciel et la terre ne faisaient plus qu'un. Chaque étoile semblait lui murmurer une promesse de paix et de bonheur, comme si elle veillait sur lui et le guidait. Les heures passèrent, mais Léo ne le remarqua pas. Le chant des étoiles continuait de l'envelopper, et il se sentit plus léger, plus libre que jamais. C'était comme si toutes ses inquiétudes et ses pensées s'étaient envolées avec la brise nocturne, ne laissant que la sérénité en lui. Le lendemain matin, Léo se réveilla au son doux des oiseaux qui chantaient dans les arbres autour de la clairière. Le soleil commençait à peine à se lever, baignant la forêt d'une lumière douce et dorée. Il s'assit lentement, sentant encore la tranquillité de la nuit précédente imprégnée en lui. Le chant des étoiles résonnait encore légèrement dans son esprit, comme un écho lointain qui l'accompagnerait toujours. Le cerf était là, comme à son habitude, calme et bienveillant. Il semblait savoir que le moment était venu pour Léo de rentrer chez lui. Bien que l'aventure fût magique, Léo ressentit une profonde gratitude envers la forêt et tout ce qu'il avait découvert. Il savait que, même s'il retournait à sa vie quotidienne,
une partie de lui resterait toujours ici, dans ce monde de calme et de beauté. En marchant aux côtés du cerf, Léo traversa la forêt silencieuse. Chaque arbre, chaque fleur semblait lui faire ses adieux, mais pas avec tristesse. C'était comme si la forêt lui murmurait que les portes de ce monde seraient toujours ouvertes pour lui. Chaque fois qu'il en ressentirait le besoin, il pourrait revenir et le cerf serait là pour l'accueillir. Lorsque Léo atteignit enfin le village, il se retourna une dernière fois vers la forêt enchantée. Le cerf le regarda de ses grands yeux sages, et dans ce regard, Léo comprit qu'il avait appris quelque chose de précieux. Le calme qu'il avait découvert dans la forêt était aussi en lui, comme un trésor qu'il pourrait toujours retrouver. Il rentra chez lui, le cœur léger et l'esprit serein. Ce soir-là, en s'endormant, Léo se souvint du chant des étoiles et du murmure du vent dans les arbres. Il savait que, désormais, il pourrait toujours fermer les yeux et retrouver la paix de cette forêt magique, peu importe où il serait. Et ainsi, bercé par ses souvenirs doux et paisibles, il s'endormit profondément, rêvant à de nouvelles aventures dans la forêt enchantée, là où les étoiles chantent et où le vent murmure des secrets anciens.